Selamat pagi, di kesempatan awal Januari tahun 2025 ini tentunya buat teman-teman sahabat Kang Ebleg, buat talent-talent kreator, selalu konsisten memberikan hiburan yang berkualitas. Tema tentunya kita komedi. Di kesempatan tahun ini, miskin, kaya, muda, tua, selalu berpasangan tentunya. Kita berhak untuk cita-cita, berkarya di hal yang lebih maksimal, menghibur dengan hal yang positif. Oke? Salam sportivitas buat sahabat Kang Ebleg. Bye-bye.